Panjan Hiri Baptist Area Fellowship ke parlo amondoli Hiri Baptist Church along non ke wangji suri hinira inkorapli anikan thang achiklo ni phainar ke pen ni phai crazy arnian ni hang Karbi Baptist Association mate chi hek pen NKBA Paroi sira cricket homa phong NKBA ningkan esek ameipi lapen youth rally kapaman ponja pham non malom chesik chedang pon bomlo non ke wangji suri hinira inkora plia ningkan thang achiklo ni phai nar ke pen ni phai crazy arnian Panjan Hiri Baptist Area Fellowship Hiri Baptist Church along si Risonimso kachipate mate youth rally lapen NKBA ningkan esek ameipi peman ponpo Hiri Baptist Church mandoli ke echeng ke 1985 mate Harokri sirke pra narkep ke pra pho aningkan hen hala swahot pastor ke pangcheng ke karolitang bura teron alang li hedi hala swahot ke doning koi baksi dolan non ke don plikep so se adona phaile tanglo lapen non an ke arta ningkan thomke pra narkep an pleng tanglo sai ke klem nikep an pleng thulo lapen ke chedang chengpon bom labang swame kicha kapachun long pameji aphan arnam kachuar pen mondoli nimarli lapen risonim suatu methang ahemasai dupik ang bongtang edon pen inut banghini lapen tangka hormu kachirung asai doan sarpi sarphuatum arnam amen pen aning kacheparong pen kachepe dupik pen si hithi rui pen bhomti arnisi sai klempon bomlo amonduli tin pen ke wang atuma phan delegate lapen visitors atuma phan ke ahema longsi boha thik pipon rep lapen kachipati aphan ke wang atuma phan ke hem thepo mate pendel ahema longsi boha thik pi la soarani amonduli tin atuma phan ta phapon lapen karbiang long majok astong atum sita kangkir hei hui ke phap pede ji aphan ta terika mamonduli apastor sar eprongpi Junbang Kamson ingti dihin rimbang David Teron lapen monduli isia tuma hin pen chuningri padikrim media hin panstame niletum hirhiria monduli hoi pen halang tuma pan akiro ki party glo bima non ke wangji NKBA ningkan esek me phan ko an se kam kem numa pen ko an si chunchilang ma labang so thak niletum along na ke humri aposi niletum alang tuma phan akiro ki party glo asi niletum dak panjan hirhiri along rialong niletum chingwai si uthot niletum hirhiria monduli long si non ke wangji thang tarik ner ke pen tarik crazy suri ni rang ko rapli NKBA ningkan esek ameipi kichak jia phan niletum hirhiria monduli phan si ni ang pithik lo lapen labang so teng pen si niletum ta chedon si niletum labang so mei ningrong pen si niletum deng dun lo lapen adun thu bang ke niligi pugang tung la lo si niletum non ki klem tang an niletum kam ki klem ke niletum monduli si pen si non klem bom lang si niletum pini an ke niletum nikep an niletum labang so kam hubha parman niletum kam klem bom lo hoptai si pen na to nikan kam hoptai si pen niletum ani si kam klem na tumla monduli ki seng komen tu nikan la niletum monduli ki seng ke 1985 ani gan si niletum monduli seng hala sor ki cheng si hot don kan bang doji cheng si hot ke monduli ke se ki cheng hot monduli amen ke chelong ni kan bang doning koi bak si doji nan bak si doji te non an bang ke don kan bang doji na to don plike armu phai pin sor so ka do we pen kan bang doji harus sira phoke bak doji de tenang di tumla monduli adon tin hom tin bang ke labang so me ke chak ke pachun ni phan ku pipi lo nan tum ke chesik chedang bang nile tumla bang so me phan ki pichun ji pu nile tum monduli hoi pen ke chesik ke chedang pon ke hello nile tum adon tin along nile tum monduli pen ke pithi ke teng pen nile tum tangka chirung pon lo la pen nile tum chirung get pen phista me jung pen ki un an pen nile tum aku la posona saita nile tum aku tangka ke chak pos ta deng pon thulo la pen bang so pharman phan no nile tum monduli hoi pen ke chesik pon thu ke la hello si nile tum la bang so me ke ni tum PHBF Panjan Hiri Ria Baptist Fellowship hoi pen sila bang so me nile tum chak pon po stame adima bangke a place